хорз, уемӕ Крылья ТВ, мӕ ном у Эвелина, мӕ та уын цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Дзӕуджыхъӕуы цадтӕ ссыгъдӕг кӕнынӕн рахай кӕндзысты дыууын милуан сомы. Куыстытӕ ацы аз бакӕндзысты Хетӕгкаты Къостайы номыл Централон парчы ӕмӕ Доны станцийы. Уый къуырисӕры хицауадонгтӕ фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды. Джызӕлы, быроны полигонмӕ хӕстӕг цы зӕххытӕ ис, уыдонӕй фондз бахӕсдзысты Дзӕуджыхъӕуы исбонмӕ. Ахӕм уынаффӕ горӕты депутаттӕ рахастой сӕ радон сессийы. Куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй уый баст у полигон рекультивациимӕ. Афтӕмӕй сабыргай-сабыргай Дзӕуджыхъӕу Джызӕлмӕ ӕрбахӕццӕ кӕны. Цӕгат Ирыстоны куыстдӕттыны комитеты сӕрдарӕй ногӕй снысан кодтой Платы Альбинӕй. Цалдӕр боны размӕ йӕ куысты бадзырд кӕронмӕ кӕй ӕрхӕццӕ, уый фӕдыл ӕй йӕ бартӕй суӕгъд кодтой ӕмӕ та йӕ Меняйло бафыста ног бадзырд 2012 азы 8 сентябрьмӕ. Антиковидный митинг кӕй хонынц, уый архайджытӕй та иуӕн рахастой тӕрхон. Афтӕ Мелборты Тамерланӕн радтой иу мӕрдӕг азы дзырдӕй тӕрхон ӕртӕ азмӕ фӕлварӕны мгъуыдимӕ ӕмӕ йӕ ауагътой тӕрхондонӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 2002 азы йӕ митингы куы рцахстой, уӕд ыл 18 азы нӕма цыдис. Уӕ зӕрдыл ын дарӕм, митингы архайджытӕй ныридӕгӕн дӕсӕн кӕстӕрхон кодтой цыппар ӕмӕ ӕрдӕг азӕй ӕхсӕз ӕмӕ ӕрдӕг азы онг. Республикӕйы фӕстаг рӕстӕг эпидемиологон уавӕр хуыздӕр кӕнын райдыдта. Дӕс бонмӕ коронавирусӕй рынчынты нымӕц фӕкъаддӕр 35 процентыл. Уый тыххӕй дзырдтой оперативон штабы ӕмбырды. Ныхас ма кодтой коронавирус цыппӕрӕм уылӕн куы райдайа, уӕд йемӕ тох кӕныны мадзӕлттыл. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, низ ногӕй йӕ тыхы бацӕудзӕнис октябры. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ивгъуыд къуыримӕ республикӕйы коронавирусӕй амардис 40 адӕймаджы. Низы амӕттӕгтӕ баисты 593. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы фӕрынчын ис 21 638 адӕймаджы. Фарстӕм сентябры Дзӕуджыхъӕуы централон базар терактӕй рацыдис 11 азы. Рӕмыгъды аххосӕй фӕмардис 18 адӕймаджы, ӕдӕппӕтӕй та бахъыгдардта 202 адӕймаджы. Уӕд райсомы 11 сахатыл базары бахизӕн раз баурӕдта «Волга». Бадтис дзы, йӕхи срӕмудзынвӕнд чи скодта, ахӕм террорист. Цалдӕр секунды фӕстӕ машинӕ ныггуыпп кодта. Теракты амӕттӕгты нымӕц фылдӕр уыдаид, фӕлӕ уӕд базары хъахъхъӕнджытӕ террористты нӕ бауагътой базармӕ мидӕмӕ. Террорист Нурпаши Кулаев судмӕ бахаста хъаст йӕ тӕрхоныл. Ныр уый цӕрӕнбонмӕ ахст у Ямало-Ненецкий автономный округы колонийы. Кулаев уыдис 2004 азы Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы теракт чи сарӕзта, уыцы террористты хсӕн. Сергей Меняйло знон фембӕлд Олимпаг хъӕзтыты призер Хъӕрӕцаты Асланимӕ. Республикӕйы разамонӕг бафыста указ теннисистӕн Ирыстоны намыс майдан раттынӕн. Хӕрзиуӕг ма райсдзӕн республикӕйы теннис иугонд командӕйы хистӕр тренер Хъӕрӕцаты Хъазыбег дӕр. Райсом сбӕрӕг уыдзысты дыккӕгӕм республикон мини-футболы турнир Кубок Дарьялайы уӕлахиздзаутӕ. Сӕйраг трофейыл ахъаздзысты командӕтӕ Дарьял ӕмӕ Турхана. Ацы аз дзы архайдтой дӕс командӕйы. Се хсӕн уыдис богӕлттӕ, аивады архайджытӕ, артисттӕ, предприятиты кусджытӕ ӕмӕ раздӕры футболисттӕ. Футболуарзджытыл цӕуы 35 азӕй уӕлӕмӕ. Ул мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, кӕд та нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграммы кӕнӕ нӕ инстаграмы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!